بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imutabaɛen ɛizzen daxel wa xarij ard lwaṭan. Ijj n ttaḥiyya tameqqrant zi umatun Sufyan, نتواجد حاليا dani tatim ɣa ijj n ttcar qqan-as Idehliyen, ضواحي مدينتنا الغالية Azɣenɣan. Mamec twaram da nitati مجموعة من ساكنة الحي، وأنه da nitati jufir, mamec twaram qualité itcekkal الخطورة أولا على الساكنة بصفة عامة، u nusa-d neccin ad nexzar iwdan-a min qqan x yires-nsen, minzi mamec twaram firu-ya qa yeɛdu-d, u yeɛdu-d taqriban di lwesṭ n ubrid, wa mcana qa d abrid n ṭumubil, u mamec d awem-nniɣ qa da nitati مجموعة من الساكنة, ɣasen ad inin ca n wawal. Si Dris, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tban-ayi tbeddem da nitati, u twariɣ da nitati firu-ya, nec wa fhimeɣ ca, ad aɣ-tweḍḥ ktar. Si ɛekben-t ǧira tura ya bab n tmurt qa wa ḥḍan. Min ɛna ggin-as kabliya wanita. Tihimma-ten tmenya twara. Usin, مثلا تطوير الإنارة نحكي، وشواني يهضر نتوما بعدا قد تغين ديال الخارج مساكين، كابلية. ولكن عشوائية. عشوائية. Qeṭṭɛen les poteaux da, izo poteau da, izo poteau da, bac ɣas yiri rifursu ɣa kabli, ɣas yiri jjehd. Ina nec wa fhimeɣ, u men beɛd ntra ɣa xasen, takin xen tilifun. Awadi lmunka wanita. Xun qa ntnacad ssid lbaca, niɣ ssid lqaɛid, ad yas ad iẓar lkarita-ya da ggin dayina. U ina yesbeq ṣḥab ccarika-ya n tbawt, yesbeq ad yini baɛḍ lanṣar zzaysen, qa ɣasen ccikaya di lmeḥkama. Mayemmi? Ggin aṭas n lixtilasat, aṭas imucan i yewcan. Taḥt akka n tbawt, bnadem itiri wa ɣas la ddubi la walu, qqan-as ad tegg ddubi, bnadem qa wa ɣas ixṣa, bnadem i ɣa yeggen transforma d ccarika ad testafed. Wanita Ssi Muḥemmed qa tqeddam ɣas ijjen kalam ssanita Ssi Muḥemmed Ajwa. رسالة. Wa iteg رسالة قوية، رسالة صارمة. Wa iteg bu lxedmet, itejja iṣemṣan, ṣemṣan danita tbubrit. Nɛar aqjɛan u tsan s ṭumubil, nɛar iqbar hil iqar fi tahiya. Haqqa ṭumubil-inu. Xu da tati wa itcekkal عائق wanita. Mani s ɣa ɛdun xu الساكنة المجاورة, mani s ɣa. صحيح. Abrid ixeddem, abrid qa itawi ɣa ssuq, itawi ɣa idayriyen, ɣa yat tḥanut, ɣa imecruben. Fehmem? Ssi Muḥemmed Ajwaw, tra ɣas yugad iksi tilifun. U melmi ma ɣas nruḥ ɣa-neɣ aṭas n lmacakil, ɣa-neɣ di ssuq dinni rebɛaḍ ɣa lḥirafiyin, kcini rebɛaḍ qqan-as la. Ɣa-neɣ danita lmuckil danita, u twejjeɣ s tassa nida i lmudir ameqqran i Tazi, di Nnaḍur, nida lemkellef, ad yas ad yessen min da xeddmen dayina deg Uzɣenɣan danita. Qa danita tudrin bnant s rruxṣa, s lqanun, x ubrid n ṭumubil, itmecci ɣas ccariɛ daysen 10 mitru, iqqar-as qa ixṣa tegged mic as-qqan ad tawid kufri, ad tawid. Qa ccarika ɣa yeggen kufri, wa da yegg lmuwaṭin. Lmuwaṭin cfaɣa, asrax da neɣ teggen di tfawt. 70,000, 80,000 i ccher, ndewwer tudrin-nneɣ, axmi ncarreɛ. Walakin tga wa xasen tesqarica lḥella. Ma tḥellen, neccin d amezwar beɛda, ad nexzar wi yeggin ddirasa-ya, wi tt-yeggin. Ad nessen beɛda min yeɛna wa. Ma d ca n ttiqni, ma d ca n lmuhendis, niɣ d ca uṣemṣawi farman x ddubi qa wa غير قانوني. أولا غير قانوني. الإخوان ijja ɣif bab n tmurt. أول سؤال, mermi teẓrim manaya العشوائية n lxedmt? Is ɣa yini ɣ-nec. Neccin manaya wa t-neẓri ca mi t-ggin, ggin ma bayen 12 n tjirt, waḥid n tjirt. Yeɛni ggin-t s tjirt? Wa, innama s ccfra. Ay ms'ul d ɣa yasen danita, niɣ ca lbuɣ, ad yessen deg ixleq عشوائي, wa d-ibu ij ṭṭariqa tiqniya, yeɛni qanuniya, d winat. Azyed mi, qeṭṭasi 150 mitru. Aqci ḥnactin, ar da ḥnactin. U da ḥnactin, yeɛni, ukeccuḍ. Din diha, s nnec. U taḥt, 3000, 3000 volt, s nnec, haqq, wa. Qa wa itcekkal lxuṭura tameqqrant x tarwa-nneɣ. Ḥaca tcekkal lxuṭura x Lmeɣrib, yeɛni, ma صحيح. U tani la xawati di jumant qeṭṭun. Fehmem ya? Ɣer ḥnac n 3000. Afayru tuɣa cedden dasen nnac. Ur xa waqef ɛa'iq, ha iwdan wa ǧi mani s ɣa ɛdun, ha ṭumubil wa ǧi mani s ɣa ɛdun. U abrid la itawi ɣar ssuq. La itawi ɣar Dabuc, tfawt ɣar tmeddit-nni, bu da ukamyun, Allah yeḥfeḍ, yestamar, yeɛni icuqq dayes, bu da t-iṣḥa. Niɣ iḥǧan Meẓyan Marusi, bu da t-iqas, niɣ. Ɛawed. Yiwet zi lǧaliya, nɛam, ad tessiwḍed tabrat. Si lǧaliya. Zid. Tsemma nekkini zi lǧaliya. Lfurṣa tusa-d, aqa cufiɣ danita Idris, yeɛni, wara kabri belɛam. Bɣa jded danita tin ɣebri tudusem. Twara danita tiqurun, kaɛad danita tin nuzum, twara kabri ihwan. Twara. Kenniw mani tuɣa teẓrim ca rxedmet idum tsekken awwalan firu di tmurt, tuɣa teẓrim ca qbel. Tuɣa tsemma rxedmet tuɣa tewqeɛ s ǧir. Bidun ɛilm-nwen. Bidun ɛilm. Waxa nɛara cwiṭ usemmiḍ, aqci ɣeḍrasen di tefḍeḥ-asen lxedmet. Nican, nican. Ar dɣiḍ, ha wi iggin lxedmet-a, tsemma wi itḥemmal lmes'uliya manaya, ssu'al meṭruḥ, nican, nican. Nican. Nican, nican. Hadi si txaraq lqawanin, mara wa ngi ammu ina nemneɛ, nefḍeḥ, ixeṣṣ Lmeɣrib bac ad iɣeyyer, ixeṣṣ tigan yemran, ixeṣṣ ad nemneɛ. Ɛilman annahu txedda-s tmenya timeqqranin. Ccarika-ya n tfawt. Ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ. Yeɛni kenniw teqqam firu-ya sekken xuya mu, bidun ɛilm-nwem, waxxa tammart-nwem, wa ɣawem qaɛ rexbar manaya. Wa ttɛan la l'iden la walu. Nani qa yeɛni snin sɛed waqt yusel. Giɣ ddubi 400. Aqci di d rebɛa, sɛed waqt aqci kinti d aswad, winat, tusemma, wafhim, ɣi jna mu. Wa, tsemma caya mu, ca tgnas mu, caya mu. Tanna-nas qa nemnuɛ ad tesɛduḍ kabli wadday, yeɛni, mɛelleq s wadday, taravul, di linya tameqqrant. Ili tanna-nas qanuniyen ixeṣṣ ad tggeḍ s uṭanu. Ad iraḥ s utiranu, yeɛni, di tmurt. Yeɛni, linya tameqqrant, tesɛduḍ s wadday linya tameqqrant. Ha, qeswa, qa bayen. Wa xwi ǧa lmes'ul, ma d lmudir, neɣ d lqayed, neɣ Ixeṣṣ itḥemmal lmes'uliya n ṭabiɛat lḥal. Minzi ssu'al meṭruḥ, mac tennit sekken-awem firu awwalan di tmurt bidun lɛilm-nwem, u taniyan lxedmet i dagi qa tɣima ɛecwa'iya. Minzi qa kulci ntwara-t. Tsemmi s ssakina twara xedma ɛecwa'iya. Tḥemmal kamil lmes'uliya bṭabiɛat lḥal. Wa ixeṣṣ bnadem ixeṣṣ wa yetqari ca. Min Samir, ack d mmi-s n ssakina, min d ɣa tinit zi di lqaḍiya-ya, mic twari lxedmet awwalan ɛecwa'iya, بكل ما تحمله الكلمة من معنى. فكيف يعقل؟ Firu, terra ravult, taqeddant tisennec. Yeɛni seg ɛad, c wa fhimeɣ, wellah ma fehmeɣ. Tsemma ma nḍeḥ ma nru, wa ṣṣiḍ. السلام عليكم، خويا سفيان، نتشكر الموقع المشابع ربدت واش داكين غيريتا، سواء دي السراء، سواء دي الضراء، ربدت تسجل الموقف نش خويا سفيان، نش حفظ. شكرا السي سمير. ونتمنى زي الإخوان مرة وإذا يتردد دي اللايف، البارتاج ثم البارتاج الإخوان. الشين وزما، يعني غنسقاخ ماناي. كابلية يسد يعذونا ثومة سفيان، أقا ذيج الكارثة، أقا ذيج المهزلة، ما يتشن جواي تقض بوخ ونص، قا الشبع ذا غار 2 تاع وينو قواز ما سدعذو. قا النهار غاد عطاس مغذانيتا وخا وحدي. هاد كسيخ السوثينو، هاد سغذانيتا. بوركي ما يمي. الشين غانغ الجالية نغ المحبوبة، فاق واحد غانغ، وتفاجئ. وفي الكابرية سعدونا سنتريف موار. ويخترق القانون، ويكين مانايا. قا الشين تابرات النغ، السكاتي الشارع كانت فاو. انت تعرف اللي غارق تلتحق ندانيتا. اخويا سفيانينو. قا الشين نبدا نتوارش، تصكوض الحقيقة. قا شكون صنو فاريد والو غا ثومة سفيان. الصفحة نشرب دا تردفت، ذايس غا المحبين، ذايس غا الجالية. يجي تردفنا ذيك يقابر باركة. ما يمي خويا سفيان، واديت مداحخش، نيك غاش الصباغة. نش تردف غير الموقف، نش الموقف شجاع، يعني تقري جو بدي رجولي. اش يحفظ. آمين السي سمير، وما عز. وش نتمنى، Ad seddan timesrayin-a fi asraɛ lweqt. إن شاء الله. A ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Neccin ɣarneɣ danita maci d lkarita ɛuḍma. Wallah ila karita ɛuḍma, billah. Neccin nuzzu ssakina, a ɣareɣ tiri, nɛam a sidi, ijj n lizdihar. Ssakina-nneɣ nuzzu ad tqeddem, ad tari ɣar zzat. Wallah lɛaḍim. Neccin mani ma yeǧǧa ca n ḍḍarar, niɣ ca n ṭṭram, iteɛjib-aneɣ neccin i ɣa yirin min ḍimn lawa'il. Mayemmi xuya Sufyan-inu neccin ɣa nɛic di degga lkarita, qa wenni yesseɛdun lkabliya, ixtareq lqanun. Wallah ila ixtareq lqanun. Lxedmet-a truḥ ɛecwa'iya. Wa nessin rekkben lkabliya s wass, ur as-ǧǧiret. Qa ḥcuma, qa lɛib u lɛar, ila yetsemma neccin di lweqt-a ad nessiwer x manaya. وعلما أنه نتخدم ثمنيات السي سمير، علما أنه الشركة تستهدف الملايين من الثمنيات. Qa neccin qa netfajaɛ, kur dɣa nazem, nta da, nta f recwa. U lxedmet ɛecwa'iya. Ɛecwa'iya, xuya Sufyan. لا حول ولا قوة إلا بالله. U netmenna, in ca Allah, tabrat-nneɣ ad taweḍ ɣar lmes'ulin, a ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Neccin qa tsemma d amun ggan tard s lḥurqa. صحيح. Nuzzu tandint-nneɣ wa tiri bu muhemmac. Tandint-nneɣ nuzzu tari ɣar zzat, ɣar zzat. A ten-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. U zi lminbar-a wanita, u arfaɛ lqubbaɛa i Ssid Dris Firdaws, a t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Rebda itegg ij ubeddi buṭuli, rebda itegg ij ubeddi rujuli, u t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. U tmenniɣ in ca Allah lmuracciḥin ad daysen tiri ljur'a d lɣira, mamec days lɣira di Ssayed Firdaws Dris. U ca ad xetmeɣ manaya, والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rrisala n ssakina idehriyen d wat tḥanut imecruben x ddayra 12, danita deg Uzeɣnan, firuya mamec twalam qa itcekkal ij n lɛa'iq danita deg ubrid, علما أنه yamcan-a, niɣ ssanita d-ɛeddunt ṭumubilat, ḥuma ad ɛeddunt ɣar ssuq l'usbuɛi n temdint n Uzeɣnan, u tiwecca n ssuq, u firu qa tɛedda danitati, u ayt bab n tmurt qa ssiwḍen, niɣ nnan rrisala-nsen, أنه sseɛdun-asen firu danitati di tmurt-nsen, وفي الأخير yetɣima ssu'al meṭruḥ: من يتحمل المسؤولية n lxedmet lɛecwa'iya s ɣa iniɣ, بكل ما تحمله الكلمة من معنى. Ar dat a lixwan, xtatmeɣ vidéo. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.